Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime. Chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca. Apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime. Catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhū ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idabhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni. Mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittaāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni mettena cittena pari. Sace so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājkulāni? Virūpakkhaṃ ahirājkulaṃ, erāpataṃ ahirājkulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājkulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājkulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena pari. Sace so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca. Apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhū ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na ha nūna bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājjakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājjakulaṃ, erāpataṃ ahirājjakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājjakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājjakulaṃ. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attapariṭṭhāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni mettena cittena pari. Sace so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājkulāni? Virūpakkhaṃ ahirājkulaṃ, erāpataṃ ahirājkulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājkulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājkulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena pari. Sace so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca. Apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājagulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājagulāni. Mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājagulāni? Virūpakkhaṃ ahirājagulaṃ, erāpataṃ ahirājagulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājagulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājagulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittaāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājjakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājjakulaṃ, erāpaṭaṃ ahirājjakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājjakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājjakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājkulāni. Mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājkulāni? Virūpakkhaṃ ahirājkulaṃ, erāpataṃ ahirājkulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājkulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājkulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājkulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittaāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājjakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājjakulaṃ, erāpataṃ ahirājjakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājjakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājjakulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na ha nūna Pana so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittaāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājjakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājjakulaṃ, erāpataṃ ahirājjakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājjakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājjakulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca. Apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahi-rājakulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahi-rājakulāni. Mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attaparittāyāti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Nānūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpaṭaṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Nānūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idabhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na ha nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attapariṭṭhāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājjakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājjakulaṃ, erāpataṃ ahirājjakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājjakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājjakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājjakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca, apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamā gamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idabhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na ha nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājagulāni. Mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājagulāni. Mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājagulāni? Virūpakkhaṃ ahirājagulaṃ, erāpataṃ ahirājagulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājagulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājagulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena parisaccehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahinādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājagulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyā attarakkhāya attapariṭṭhāyāti. Idamavoca bhagavā, idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Atha kho saṃ bahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato ti. Na nūna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na nūna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parīsacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya attaparittayāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athaparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpate ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakhehi ca. Apādake ime mettaṃ, mettaṃ dipādake ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamā gamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī, sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.